Самое главное, что этот год значит, по хакасскому гороскопу год разума. И недаром это 20-летие Союза писателей, Союза композиторов Хакасии. И я сегодня посвящаю этот вечер 20-летию Союза композиторов Хакасии. И прошу исполнителей пройти на сцену. Сегодня будет несколько необычный концерт. Сегодня здесь будут владычествовать муза, музыка и певцы. У всех здесь звания, регалии. Они знаменитые певцы за пределами Хакасии. Их композиторские работы знают профессиональные музыковеды. Но сегодня все мы здесь, и они тоже равны. Равны перед лицом музы, перед лицом музыки и музыкального искусства. Их до вас сегодня донесёт наш большой коллектив Союза композиторов и нашей Республиканской хакасской филармонии. Ещё раз давайте их приветствуем. Мы даже не будем сегодня называть их имена. Их имена известны. Сегодня не будем. Мы будем сегодня только слушать музыку, музу и поэзию. В белых на схылах небес синий свод, жизни полны берега моих вод. Белые кони пасутся в степях, сильные птицы парят в небесах, чтобы гроздьям черёмухи белой сиять над Хакасией милой опять. Она как пламень, что пылает огнём священным в очаге. Она как сладость, что бывает лишь в материнском молоке. Без этой молитвы мы не начинаем ни одного торжества. И сегодня мы тоже начнём с неё. Поклонение От істестіг одіне. Син хараазын хадарчы, син кӱдӧрдең кӱзетчі, син париғаның сын пазы, син книганың кічі. Хызыл торғыс чабынҷах, албығанаң чазанҷах. Хан хуяхтығ син киптіг, хан син позырахтығ. Алтон сӱрбес арғаңда, илік сӱрбес иңніңде. Ағбан асхан алай даа, кем кискен кистей дее. Син астаанны тосхырчазың, син тоғанны осхырчазың. Син очахта ойнапчазың, син хазанны айлатчазың. 30 тістіг от ине, 40 тістіг хыс ине. Арығ айның алтын оды, хыс паланың арығ холы, син ӱлгернең ӱлесчезің, син ӧӧркілернең пілісчезің. Ыспай хазың хондырчабыс, алтын столны турғысчабыс. Ах сӱттең піс наныпчабыс, алғызыңны сурынчабыс. Изік пағлар систілбезін, частых пағлар чарылбазын. Пиҷе кізі уял алзын, харындас чон хорабазын. Алдыбыста азых ползын, кисті сообыс чабылзын. Айна-чииктер урунмазын, ах чайааннар чол ассын. Хакасиям минің, аарлығ сӧстерім, чӱреемнең сығып, пӱӱн синзер сабылчам. Ӧң пасха торғаннаң тіген киптерің тойларда чібек хуранаң хондырча. Хайдағзың на син, нымахтарың истіг, алығ сағыстарың чӱреем алғытча. Чатхан холап сыхса, алтон сӱрместіг, хыстың омазы харахта турча. О чём молчат, молчат курганы? О чём молчат курганы у дорог? Спрошу солнца вечными глазами, оно всё видело в свой срок, оно всё знало, что забыто, что в Лету кануло стократ. И трон каганов, плаху пыток с собой унесши на закат. Спрошу неба в гулкой шири, оно сияло звёздами ночей, одним даруя трубку мира, другим треск кованых мечей. О чём молчат, о чём молчат веками, молчат курганы у дорог? Спрошу песни, песню эту под рокот струн пел на заре старик, внимая хаю древнего поэта, светлел луны прозрачный лик. И песнь его через эпохи, летя на белом скакуне, не оборвавшись в горьком вздохе, сегодня всё расскажет мне. Чоохтап пир, ноғайның хомызын ис, чалбах чазы кӧглерінде. Сӱрместер чіли хайхалыс турча хан сарығ иңнілерінде. Оларны хайхатча чайхы таң хызыл иир кӧксілерінде. Алтон мӱӱстіг кинезі пулан пулуттың оттапча кӧпіктерінде. Чоохтап пир, ниме ол кӱстіг чалбах чазы кӧглерінде. Аны холап турча чӱгӱртіг асхырлар табаны кӧксілерінде. Ты скажи, отчего сильны песни родом с моих степей? Словно цокот степных коней, их мелодию вплетены. И звучат они полугортанно, струны вторят им не спеша. Их волнующем рокотании отчего-то болит душа. поклоняемся небу, солнцу и трём матерям. Мы поклоняемся праматери огня, праматери земли и богине Эмай. Ещё мы поклоняемся священной берёзе. Эти песни нам сохранил Николай Фёдорович Катанов, записав их 100 лет назад. Сегодня пусть они живут в народе. О, священная берёза с грудью серебристой, ты торжественно стоишь, солнце нитью опоясана. Да пусть же молитва звучит чистая священной берёзе, богатой берёзе.